Yoro Kobe, hello po. Gugutom na ako, guys. Ano daw? Hi, Extra Ken. Hoy, nakikita kita, Golteb, no? Hindi lang ako makapag-reply. I'm so conscious. Ako sana ay mapagbigyan. Thank you, Golden. Thank you. Anong sabi mo? Ikaw ba yun? Wala naman talaga. Wala ka naman talaga, Inas. Sisigaw. Ihihiyaw. Tibok ng puso ay ikaw. Hi, Prime Ocean. Hi, RJ. Ang ganda ng lips mo. Thanks po. Hi, Bruce Wayne. Hello. Hi, hello po. Send gift, guys. Send gift, guys. Send gift, guys. Send gift, guys. Hi, Anon. Send gift, guys. Thank you, Galda. Thank you, guys. Thank you, thank you, thank you. Hi, Kaskasero. Sisigaw. Hihiyaw. Tibok ng puso, ikaw. Pwede bang, pwede ka? Send gift, guys. Send gift, guys. Send gift, guys. Wala talaga. Ine-eme-eme mo ako. Wag ka na. Diyan ka na lang. Pag maganda-gandang binagsak ni Yoro Kobe, hello po. Gugutom na ako, guys. Ano daw? Hi, Extra Ken. Hoy, nakikita kita, Golteb, no? Hindi lang ako makapag-reply. I'm so conscious. Ako sana ay mapagbigyan. Thank you, Golden. Thank you. Anong sabi mo? Ikaw ba yun? Wala naman talaga. Wala ka naman talaga, Inas. Sisigaw. Ihihiyaw. Tibok ng puso ay ikaw. Hi, Prime Ocean. Hi, RJ. Ang ganda ng lips mo. Thanks po. Hi, Bruce Wayne. Hello. Hi, hello po. Send gift, guys. Send gift, guys. Send gift, guys. Send gift, guys. Hi, Anon. Send gift, guys. Thank you, Galda. Thank you, guys. Thank you, thank you, thank you. Hi, Kaskasero. Sisigaw. Hihiyaw. Tibok ng puso, ikaw. Pwede bang, pwede ka? Send gift, guys. Send gift, guys. Send gift, guys. Wala talaga. Ine-eme-eme mo ako. Wag ka na. Diyan ka na lang. Pag maganda-gandang binagsak ni Yoro Kobe, hello po. Gugutom na ako, guys. Ano daw? Hi, Extra Ken. Hoy, nakikita kita, Golteb, no? Hindi lang ako makapag-reply. I'm so conscious. Ako sana ay mapagbigyan. Thank you, Golden. Thank you. Anong sabi mo? Ikaw ba yun? Wala naman talaga. Wala ka naman talaga, Inas.
Sisigaw, ihihiyaw, tibok ng puso ay ikaw. Hi Prime Ocean, hi RJ. Ang ganda ng lips mo. Thanks po. Hi Bruce Wayne, hello. Hi ma, hello po. Send gift guys, send gift guys. Send gift guys. Send gift guys. Hi Anon. Send gift guys. Thank you Golden. Thank you guys. Thank you, thank you, thank you. Hi Kaskasero. Sisigaw, hihiyaw, tibok ng puso ikaw. Pwede bang, pwede ka? Send gift guys. Send gift guys. Send gift guys. Wala talaga, ine-eme mo ako, wag ka na, diyan ka na lang. Pag maganda-gandang binagsak ni